Kejoin pini dak Diring along kejoin abangke Congress pen APHLC che-o pensi dak ke BJP aparty along nangchepang. Lasi monit atum chinilo je Congress atum jong hele BJP aphan akoi, bihek koi nephansi APC akoi nangpilo. Ta jong hele akoi pu ta ke-ongdung arat atum ke chinilo Karbi Anglong arat ke je aphrang Congress kedo ahut pen non BJP aparty atim Karbi Anglong dote pen isi kachelar, isi angthek dolo pu abangke isi keprek ke dolo pu chinisi monit atum along tina constituency tame je pini nangchepokdunbom. Election ke non ta chiklo jon phli pho bak dolang. Sitame monit atum ningkan isi lo nangtum ta chinilo. Aningkan isi angbong nelitum ke jok aparty aphan sorsa se. Nang chinilo ma amei meeting along neli mane aparty aphan pu ma. Neli pupe. Pupe pin sita monit atum ke chinilo je dak keduk kelak arat atum aphan kedengpon asai angdeng an ke je rat atum ta kelong angthek si kipi kaparjir nelitum plakle pin laso angthek chinisi monit atum ke dak pini ke-ongdung arat atum ke pini BJP along nangchepokdun. Tadi pini ko-an bang nang? Bang 1601. Congress pen APHLC ke-ongdung ke Congress ke-ong pini ke. To dak Diring havar atum aphan nanglitum nangli ahin ta kopilo kechethak? Dak ke hala, dak ke major issue abangke kenangsot ke CPDMK atovar. Halaso atovar ke neli dak tender call-etlo, prapjin pen kam pangchengpo. Oh, tapi sala tovar bor lo pinang an medical lo ambulance service kami sih kita pilih. Lahai abangke neli aphrang nangli nangpulo, laso ambulance abangke nelitum tokjir pen pilo. La state government pensi kepipi, lasi state government pensi la nangpi. Sir, la Diring a polling along rong phone ke current kelele dolang, labangso aphuthak nangchinilo. Current kelele ke adim ke lake a list pi-etlo, ladak prapjin pen nangpi. Sir, te la Golaghat district tu la ilitum Karbi Anglong adui ahoi aphuthak nangli ahin pen. Atumi ata nangli arjulo, dak ke Karbi Anglong pen ladak Golaghat inter district a border aphuthak ke lake ajok aphan ta pipe, lapen itum along le ilitum si doji. Sir, la provincial school abang government pading aphan. Lake non Assam a Chief Minister pen itum chingvai ponbomlo, ja ala aron ateng pen laso provincialize kipi-etji aphan nelitum bor-i ponpo. Oh, tadi sir, la kisuman adim ke la nelitum Duar Bagori pen Press Club pen pera biji dam do, pera school lo ke teacher atum chedamde, lapuson hor biji. Laso do pulote nangtum neliphan tokjir pen written nangpidunnon, a video nangpidun, neli haladak action nangpo. Choro lo sir, thank you sir.